Дьэ, үтүө киэһэнэн, бүгүн понедельник, инньэ гынан оттон хас биирдиэттэн син биир тэрилтэ курдук буоллахпыт дии. Онон буоллаҕына үлэбитин-хамнаспытын бэрээдэктэнэр, били сыалбытын-сорукпутун чопчулуур гына бу маннык көрсүһүүлэр тэрийэбит. Понедельникка оттон туох даҕаны атын тэрээһин мероприятие суох буоллаҕына, онтон бүгүн эмиэ хойутаабакка холбоммуттарга махтанабын. Аһа, уонна бу бүгүн элбээбиппит дии, интэриэс улааппыта көстөр, 33 кыттааччы киирэн олорор. Маладьыастар. Диэн тураммын оттон бүгүн туох үчүгэй баай акция биллэрбитэ Андрей Артурович 200 төрдүн баллаах дии инньэ гынан рангаҕа тахсан олоробут. Ол курдук Сардаана Петрова, Сырдыына бүгүн сереброну сап оҥордо. Ону таһынан оттон бу бонус жизни диэн эмиэ бары сөбүлүүр туохпут баар дии бонустарбыт. Онно буоллаҕына Люба Никандрова 2-2 таҕыста. Хотя ый бүтэ илик, билигин даҕаны холобура түмүк таһаарар эрдэ гынан баран, бу билигин холобура оннук түмүктэр бааллар. Хэп Лариса түөт-түөт хапта. Өссө даҕаны кэтэһэбит ранганы хэп уонна буоллаҕына Бүгүн мин бриллианы оҥордум. Аһа, сүрдээх үчүгэйдик, холкутук бу акция биллэриллэн, наһаа үчүгэй пакеттары Андрей Артурович уопсайынан наһаа кыһаллар кини биһиэхэ сөп. Хайдах гынан дьонум хамнастанныннар да, хайдах эрэ били дохуокка таҕыстыннар, Түргэнник продукцияны туттуннар, иһин диэбит курдук барыта били всё для людей, били сердце нашего бизнеса это люди диэн тыллаах дии. Кырдьык оннук, аһа, манна холобура кини туох баар һыратын-һылбатын били хас биирдии били клеткатынан диэбиккэ диэри дьоммутугар Дора экраҥҥын араар эрэ Биһиэхэ кыһаллар һээп, оннуттан өйдүөхпүтүн наада, махтаныах эрэ тустаахпыт уонна оттон бэйэбит туспутугар үлэлиибит-хамсыыбыт буоллаҕа дии, бэйэбит туспутугар дьон туһугар диэн. Вот, уонна оттон бөөлүүн тренинг буолла, тренингтэн сорудах кэлбитэ, бу билигин бу марафон биллэриллибитэ дии, биллэрилиннэ бөөлүүн Үгүттэн хаҕаланна, онно оттон бастакы сорудах тренин, тренини истэн баран обратная связь ыытыы диэн ити көтүппүт обратная связьтарбын иһиттим. Ким анараа Лилия Максумбекова ыалдьыттаабыт презентацияттан истэ илик этим, онтон мунньан бараммын иһиттим. Постоянно ыытар обратная связь ыытар партнердарга олох улахан респект диэххэ. Уонна оттон бөлүүн түүн истибиккит буолуо обратнай сибээскэ Андрей Артурович хайдах курдук болҕомто уурарын эмиэ бэҕэһээ истэн аһарбыт буолуохтааххыт, болҕойон истибит буоллаххытына. Холобура, например, Туйаара маннык диэбитэ игин диэн этэн аһарбыта дии. Хотя бүтэһигэр диэри маннык били туохха боппуруоска диэн эппиэттээбэтэҕэ гынан баран, ну, понятно было, что дьону истэр обратной связьтары истэр. Эп, онон кини сыаналыыр, бу киһи ханнык уровеньҥа сылдьарый, ханнык туох өйдөбүлү ылбытый, туох быһаарыныылаах олороруй диэн барытын оттон кинилэр манна оттон опыттаах дьон быһыытынан, салайааччы дьон быһыытынан Хас биирдии киһи настырыанньатын, хас биирдии киһи таһымын бу обратнай сибээстэн барытын быһаара олороллор сөп. Вот, онон обратнай сибээс диэн наһаа наадалаах, наһаа важный аспект нашей деятельности диэн нууччалыахха диэн. Вот, уонна так ити тренинг уонна оттон марафон, билигин бу командаҕа марафон биллэрилиннэ. Марафоҥҥа Капитаннарга наһаа махтанабын. Капитаннар наһаа үчүгэйдик үлэлии сылдьар кыргыттар бааллар. Просто олох ответственно дьоннорун кытта олох бииргэ хардыылаан олох дьоннорун сирдээн, сиэтэн наһаа үчүгэйдик үлэлии сылдьар капитаннар бааллар. Олох вам огромный респект. Уонна бу капитан обязательно олох ситиһиилээх туохха уровеньҥа тиийэр дьоннор диэн это уже доказано дии опыт көрдөрөрүнэн бу капитаннааһын диэн хамаанданы хамаанданы салайан илдьэ сылдьыы уонна таһымҥа таһаарыы диэххэ сөп. Таһымҥа таһаарыы манан аҕай дьыала буолбатах. Манна сыра-сылба баранар, болҕомто баранар, бириэмэ баранар. Ону бу командаҕа баар дьоннор иһин өйдүөххүтүн наада. Бу кинилэр көллүргээн бэйэлэрин тустарыгар диэн буолбакка, эһиги тускутугар үлэлиир дьоннор, капитаннар диэн сөп. Ол иһин буоллаҕына ити кэлбит хорутахтары олох чып курдук толорон иһиэххитин наада. Туохтаргытыгар, группаларгытыгар, чаттаргытыгар олох активнай буолуоххутун наада. Киһиэхэ туох диэн баар убаастабыл диэн баар буолар былаайы оттон киһи барыта туох өйдүүр ону. Онуттан бу капитаҥҥыт үлэтин убаастаан, ытыктаан эһигиттэн эмиэ бэйэҕититтэн маннык отдача баар буолуон наада үһү. Таах били истэн олорор уонна аһаатар били информацияны иһиттибит, ылынныбыт игин диэн биир эмит смайлик баттыыр оннук наһаа уустук дьыала буолбатах. Онон маннык алтыһыы барыахтаах. Вот алтыһыы барыахтаах. Оччоҕуна биирдэ оттон туох эрэ үтүө түмүк кэлэр буоллаҕа дии. Онон олох кытаатын. Марафоҥҥа киирбиккитинэн эҕэрдэлиибин. Марафон диэн олох бу биһиэхэ наһаа күүстээх ырычаак буолар биһи үлэбитигэр, хамнаспытыгар. Аһа. Куруутун этэбин дии, мин марафон диэниҥҥэ кыттыахпын олох бирээмэ баҕа санаам этэ, олох мечтам этэ олох эп. Просто баҕарар этим. Бэйэм бэйэбэр марафон айа-айабын дьэ оҥостооччубун игин. Һээп оннук баҕарар этим, марафоҥҥа кыттыахпын баҕарар этим. Потому что Казахстан командатыгар оннук оҥороллор этэ. Онно биирдэ тыллана сылдьыбытым миигин марафоҥҥа миигин баһаалыста ылаҕыт дуо иин диэн ылбаттар буоллаа дии туох атын структура киһитин ылбаттар буоллаа дии. Просто мин кинилэри кэтээ да кэтээ ол наһаа ымсыырар этим уопсайынан иһэ уонна ол кэнниттэн хайдах курдук кинилэр улахан таһымҥа тахсалларын иһин барытын кэтээн көрөр этим. Ол иһин биһиэхэ эмиэ оннук марафон тоҕо буолбатый, тоҕо биһиэхэ оннук оҥорботторо буоллаар иһин диэммин наһаа мечтайдыыр этим иһэ уонна дьэ наконец-то дьэ ол Андрей Артурович улахан бу маннык эмиэ общекомандный марафон биллэрбитигэр наһаа үөрбүтүм, олох миэхэ олох бырааһынньык курдук буолбута. Оннук эһиэхэ эмиэ состояние турук баар буолуохтаах. Олох бу марафон диэн олох биһиэхэ олох туох диэн бырааһынньык курдук буолуохтаах. Сөп. Ол кэтэҕэр, ити марафон кэтэҕэр эһигини туох күүтэрэ олох просто иһим кычкаланар. Аһа. Наһаа үчүгэй күүтэр эһигини манна уопсайынан маннык барсан иһэр, оҥорон иһэр, үлэлээн иһэр, үөрэнэн иһэр, үүнэн сайдар, тэбис-тэҥҥэ үктэнэн иһэр дьоннору эһи төһөлөөх үчүгэй күүтэрэ олох не описать словами. Аһа, наһаа үчүгэй. Онон кытаатын олох бассан иһин, бассан иһин, бассан иһин. Өссө дьонноргутун ыҥыртаан бу маннык долларовый миллионер мэйиитин буор босхо биһиэхэ бэлэхтиир булаҕа дии бу маннык үөрэхтэр наһаа сыаналаахтар биһиэхэ буоллаҕына барыта бэлэх быһыытынан бэриллэр онуттан босхону сыаналаабат игин курдук моменнар бааллар үксүгэр оттон һэ ону сыаналыахха наада диэммин өссө төгүл этэбин уонна этэ да туруоҕум кэҕэ курдук олох үөрэнин үүнүн хайдын бассан иһин диэн вот уонна Бэҕэһээ туох бу Николай Турышев марафонуттан диэбиккэ диэри продукт марафона наһаа үчүгэй ролик тиийэн кэллэ просто бальзам на душу. Ия Афанасьева Хатастан наһаа үчүгэй ролик оҥорон ыыппыт. Ия баар буоллаххына да махтанабын. Уонна олох режиссерскай талаан баар эбит диэммин да наһаа үчүгэй киинэни көрөр курдук чэ кып-кылгас ролик иһигэр да үчүгэй баайдык барытын тылын-өһүн киһиэхэ тиийимтиэ гынан барытын таҥан оҥорбута олох просто үчүгэй. Аһаа. Инник били хойутаан да буолларбын заданиебын толордум диэн бэһэ личкабар ролик ыыппыта олох наһаа үөрбүтүм олох хайдах курдук мин дьоллоох киһибиний дии санаабытым. Маннык холобура проблематтан киһи быыһанара диэн олох дьол буоллаҕа дии. Эп онон буоллаҕына дьон туһугар үлэлиибит диэн үтүө миссиятын тарҕатабыт диэн бу саҥа дьоннор ону эмиэ олох күүскэ маннык өйдүөхпүтүн наада, өйдүөххүтүн наада. Эп аны туран буоллаҕына онно улахан махтал. Онно ааспыт нэдиэлэҕэ Субуотаҕа үчүгэй баайытык эмиэ презентациябытын ыыттыбыт. Оттон киһи баҕарарын курдук элбэх киһи буолбатах. Гынан баран үчүгэйэ диэн манна саҥа результаттары иһиттибит, саҥа дьоннору иһиттибит. Олох буквально нэдиэлэнэн результат ылбыттар, тайахтарын бырахпыттар. Бу һыттаабат муннулара һытылар буолбут нэдиэлэ иһинэн хайдах курдук үөрэн-көтөн, махтанан кэпсииллэрий, наһаа үчүгэй олох. Киһи олох били тугунан туолар, тобус толору үөрүүнэн туолар диэбит курдук. Аһа, аһа, уонна онтуойдарыттан маннык үөрэн-көтөн тахсан, дьон иннигэр тахсан кэпсииллэрэ чего стоит дии. Аһа, киһи олох дьоллонор туруга диэн. Аһа, уонна бу тэрээһиҥҥэ презентацияҕа оттон кыттыбыт спикер кыргыттарга бу техническэй моменнарга уонна бу тэрээһин үлэтигэр диэн ол аата оттон иһин манна лидер лидер санаалаах дьон олороҕуттар дии онон буоллаҕына үлэ-хамнас тэриллиитин бэрээдэгин иһин биир билиэххитин наада дии саныыбын. Биһи холобура итиннэ зал арендатыгар иһин кыттыһабыт да итинник холобура тэрээһиннэргэ бу лидербын мин манна үүнэм-хайдыам диир киһи мин бэйэм кылааппын киллэриэм диир киһи итинниккэ иһин кыттыһыан наада. Били туох диэний себя отдавать, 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 онтон дьэ биирдэ эйиэхэ кэлиэҕэ диэн это закон вселенной Ол иһин итини эмиэ этэн бэлиэтээн аһарабын уонна бу арендаҕа бу тэрээһин үлэтигэр кыттыһар партнердарга ис сүрэхпиттэн, хамаанда аатыттан махталбын тиэрдэбин. Уонна Дьэ, билигин саамай туох боппуруоспутугар киириэхпит. Аһа, улахан боппуруоспутугар диэххэ да. Марафон туһунан эттим. Тэрээһин үлэлэригэр өссө билигин тохтуохпут. Ким Николай Турушев биһиги салайааччыбыт бу 29 онус 29 30 кулун тутар ыйга оттон кэлэрэ былааннанар диэммин оттон эппиппит ыраатта гынан баран өссө биирдэ этэбин, санатабын, баҕар саҥа дьон киирэн олороргут буолуо. Бу маннык кэлии оттон буолбатаҕа ыраатта, олох букатын 5 сыл буолла дуу. Эп тоҕо диэтэр пандемия гин буолан хаалбыта хайаабыта уонна тинаар улахан куораттарга бэйэбит да барар буолбуппут дии. Онтон ол кэнниттэн дьэ бу билигин Николай Турышев, доллары миллионер, руководитель Академии успех вместе уонна спикер международного уровня, биһиги командабыт лидера, топ-лидер кэлээри сылдьар. Онно оттон тэрээһин үлэлэрэ диэн буоллахтара дии. Олор достойно көрсүөхтээхпит диэн уопсайынан бу биһиги академия систематыгар Саха сирин хамаандата олох ойуччу ойуччу турар, ойуччу тутуллан, ойуччутук уратытык көстөр хамаанда. Онон онтукайбытын оттон эмиэ түһэн биэримиэхпитин наада. Уонна оттон эппиэтинэс баар омук туһугар, республика туһугар диэн да хас биирдии киһи иһин биир дойдутун аатын достойно көрдөрүөхтээх ханна даҕаны, дойдутугар даҕаны, ханна даҕаны ол иһин буоллаҕына ити өттүнэн эмиэ да имидж республики туох аан дойду көрүөҕэ бу Николай Турышев кэлэн барбытын, манна кэлэн барбытын, онно дьэ биһи достойно көрсүөхтээхпит, достойно самолёкка олордуохтаахпыт диэн. Зал боппуруоһугар иһэр. Зал боппуруоһа дьэ сүрдээх уустук буолан биэрдэ. Онуоха туран буоллаҕына оттон кыргыттар бары эмиэ активно манна дууһаларын ууран, сүрэхтэрин-быардарын ууран диэн да долгуйан зал көрдөспүт кыргыттарга олох эмиэ махтал партнердарга уонна бүгүн наһаа үчүгэй оттон сонун кэллэ речное училищеҕа бу Лена Данилова биһиги эмиэ улахан лидербыт баран илэ бэйэтэ баран көрсөн кэпсэттэн оттон пока добро диэн буолла инньэ гынан оттон пока предварительное речное училище диэн хассын бу бүтэ бүгүн понедельник дии инньэ гынан үлэлэрин хамнастарын былааннанан хайаан бараннар планеркалаан көрүнэн бараннар бэрээдэктэнэн бараннар хассын дьэ окончательный эппиэт биэриэхтээхтэр бу речное училище халамтата. Вот, онон буоллаҕына дьэ бүгүн түүн олох бары таҥараҕа үҥэн хонообут диэн хонун диэн ыҥырабын. Боппуруос кыалыннын, табылыннын диэн уонна оттон быһаарыллар ини диэммит олох күүстээх эрэллээхпит. Ону хасын ото Ленаттан үчүгэй сонун күүтэбин һэп. Уоннаттан бу туохха Ленаҕа тыл биэриэҕим бэлэмнэнэ олорор. Аһа, онно дьэ ол заалбыт дьэ биһи саамай биир боппуруоспут ол заалы толоруу диэн. 300 миэстэлээх, онно зал толуон наада. Саамай биһиги хас биирдии партнер, хас биирдии бу Академия успех вместе амбассадора, клиена, потребителя ким да буоллун, манна сыһыаннаах киһи манна дьоллоох биир бэйэтэ уон буолан кэлиэхтээх. Һэ? Киирии иһин диэн манна төлөммөт, барыта буор-босхо благотворительнай тэрээһин буолар. Инньэ гынан буоллаҕына бу улуустар күҥҥүтүн-дьылгытын былааннанын, оҥостун, үпкүтүн-харчыгытын диэн харчыгытын уонна бу 29-30 чыһылаах дьэ бары олох бырааһынньык курдук буолуо буолар былаа дии биһиэхэ бырааһынньык буолар онно дьэ тэринэн оҥостон кэлиэххитин наада. Өссө биирдэ этэбин биир бэйэҕит олоҕуган буолан кэлиэххитин наада. Эрдэттэн уонна ыҥырар дьоҥҥутугар личкалаан, хайаан да сарсыҥҥыттан чэ ол чуолкай залбыт олох 100% утверждайданнаҕына, дьэ олох личкаларыгар эрийэн тураҥҥыт, суруйан тураҥҥыт дьоҥҥутун ыҥыртаан, аһа ханна эрэ группаҕа уопсай ол пригласительнай ыыттым, анонс ыыттым да бүттэ диэн буолбакка олох мин хас киһилээх кэлэбиний, олох чуолкай ыйыттахпына олох маннык билэн олоруохтааххыт. Да, эн хас киһилээх кэлээрэй дьаан, эн хас киһилээх кэлээрэй дьаҕаный диэн. Онтон хаһа кэлэрий чуолкай. Аһаа. Барыта олох оннук чики-пики буолуохтаахпыт сөп. Саамай-саамай үлэбит диэн дьэ ол сытар. Икки араахтан киһини ыҥыран аҕалан бараммыт, үрдүк дуоһунастаах киһини ыҥыран аҕалан бараммыт, зал быстар быһаҕаһа буоллаҕына олох төрүт табыллыбат. Вот уонна оттон ити биирэ уонна кэлэригэр иннэ церемония встречи игин диэн вопростар бааллар, олор быһаарыллыахтара. По ходу дела диэн да. Онно туран буоллаҕына бары аны команданан бу маннык маҕан футболка Success Together диэн суруктаах, маннык эмблемалаах, то успех вместе да буолуон сөп, Success Together диэн ордук уонна бу маннык биһиги командабытыгар бу маннык туох баар косыночка. Бу буоллаҕына домустарга баар уже бэлэм Да, оттон били туоҕа электроннай тугу ону бэйэҕит команданан эмиэ сакаастыыгыт. Холобура, мин командабыттан хас киһиэхэ уже билиҥҥиттэн оҥотторон онно хас да күнү быһа оҥоруохтара игин. Заказ элбэх буолуо хайыаҕа олох кыһаллан кыһаллан уже сарсыҥҥыттан диэбит курдук да оҥотторон киирэн бараҕыт, список хорунан бараҥҥыт дьэ бу маннык күөх былааттарбытын оҥостобут. Тоҕо манныгый диэһэ бу бу биһи былаахпыт өҥө диэ. Эп уонна буоллаҕына бу маннык мээнэ буолбатах ээ, бу маннык туохтаах бу харысхал бэлиэлээх үс өттүттэн бу маннык аһа дириҥ суолталаах диэххэ таах мээнэ көрүнньүк былаат буолбатах. Бу буоллаҕына сыыһа өйдөөбөт буоллахпына верное решение диэн туохтаах, суолталаах диэн оттон бу Үөһээ Бүлүүттэн Татьяна Кирилловна идеятынан оҥоһуллубута уонна визитная карточка Якутии буола сылдьар билигин оттон Иркутскайга международный тренингэ бары маннык былааттаах баран кэлбиппит көрөргө сүрдээх үчүгэй этэ Самараҕа эмиэ Онон мантыкайбытын иһин биир оҥостобут уонна бастакы күн бары маннык футболкалаах сылдьабыт, инник былааттаах сылдьабыт. Портка көрсөрбүтүгэр эмиэ маннык униформабытын кэтэ сылдьабыт сөп. Вот. Аны оттон пока ответственнайдар сорох боппуруостарга ответственнайдары анаатыбыт, онно техническэй моменнар диэн ол аата буоллаҕына атын техническэй били туох экран, там проектор үлэтэ, там аппаратура үлэтэ игин диэбит курдукка Сардаана Петрова олоруоҕа, үлэлэһиэҕэ онно. Уонна тугу хайаатыбыт иккис күҥҥэ туох буолуоҕа, лотерея буолуоҕа. Онно лотереяҕа ответственнай Клавдия Кривошапкинаны анаатыбыт, пока итинник ответственныйдары анаатыбыт иһэр. Уонна дьэ ону таһынан эмиэ үлэ элбэх буолуоҕа, оннуттан эмиэ көстөн иһиэҕэ. Ким массыынанан массыына техниканан арыаллааһын Татьяна Никифорова итиннэ эппиэттээх буолла. Аны оттон ыалдьыппытыгар бэлэх-туһах диэн баар буоллаҕа дии, иһин биир оттон саха ыалдьытымсах, хайаатар даҕаны кэһии бэлэхтээх-туһахтаах ыытабыт, ону туран билигин наһаа үчүгэйдик ылсан эмиэ Лариса Халгаева үлэлэһэ сылдьар, кини онно эппиэтинэстээх. Вот уонна Тэрээһин үлэлэригэр эмиэ кыттыһыы баар буолуоҕа, ону эрдэттэн сэрэтэбит, оттон наһаа элбэх суума буолуо суоҕа, нормальный. Онно оттон эмиэ бэйэҕит кылааккытын киллэриэххит диэн олох күүстээхтик эрэнэбин. Вот манна даҕатан эттэхпинэ, мин холобура бу алта сылыннара түөр диэн, оттон 5 сылыннара түөр диэн, бу алта сылын былаайа, 5 сылыннара түөр саҕалыахпыттан биир даҕаны инник били хаччам суох, оннук-маннык иин диэн кыҥкыйа-быҥкыйа суох биир даҕаны инник кыттыһыыны көтүппэккэ кэллим, оттон туох Оччолорго даҕаны оттон туох аайы оҥорор этибит, даже офистана сылдьыбыппыт куоракка, аһа, бары уопсай холбоон, ону туох баар тугу барытын олох кыттыһар этим һээп, онуттан билигин отдачата кэллэҕэ дии, кэлэн өссө кэлиэ турдаҕа дии. Ону итиннэ били Николай Турышев эмиэ эппитин санаан кэлээччибин наар, туох диэн, киһи бэйэтин кылаатын хамаанда туһугар киллэриэхтээх диэн. Тугу сатыыргынан, туох талааннааххынан даҕаны диэххэ сөп да уонна онно наһаа үчүгэйдик эппитэ кини маннык диэн офиска сибэкки үүнэн турар былааны сибэккигэ да кутан киһи бэйэтин кылаатын киллэриэхтээх уопсай дьыала туһугар диэн. Вот онон эмиэ хат-хат этэр баҕар хат-хат эттэ диэххит гынан баран баҕар хаҥа дьоннор бааргыт буолуой диэн этэбин. Вот дьэ итинник онон буоллаҕына итиннэ бэлэмнэнэрбит Сарсын олох Лена Данилова старт биэрдэ даҕаны просто тигинэччи таҕыначчы үлэлээн киирэн барабыт. Субуотаҕа 23 дьыалаҕа эмиэ куоракка презентация оҥоруохпут. Анонс баар буолуоҕа сарсыҥҥыттан. Уонна ону таһынан четвердээҕи көрсүһүүбүт бу четвердээҕи көрсүһүүбүт буолар, буолар. Онно былаана бу ырыыга арыычча уратылаах буолар буолла. Семейнай паара кыттыаҕа, ону таһынан Павловскайтан Александра Кириллина диэн онон үс ыалдьыттаах көрсүһүү буолар һэп. Онон бу АУФ Якутия группаҕа четвергэ киэһэ 8 чаастан буолар көрсүһүүгэ наһаа үчүгэй историялар просто киһи сөҕөр результаттарын кэпсиэхтэрэ. Ону дьоҥҥутун олох эрдэттэн эмиэ онно настройкалаан уонна ыҥырыан. Бу бэйэбит били сахалыы-махалыы кэпсэтэр түһүлгэбитигэр һэп. Чэрэ Лена холбонно. Иһиллэр да? Вера. Иһиллэр көстөр. Чэ. Кыра баҕай ол иһин Һэп үтүө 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 сарсыарданан дии Тохтоон эрэ билигин маннык. Һэп чэ көстөр. Һэ, иһиллэр миин үчүгэй. Һэп, чэ барыгытыгар оттон эҕэрдэ, наһаа үчүгэйдик үлэлии олоробут, бачча үчүгэй акцияны туһаннан, итинник результаттар тахсалар олох киһи сүрэҕин үөрдэр. Онон эҕэрдэлиибин Туйаараны, кыргыттары, били эппиккэ дылы, көрөр да туох да бокуойа суох үлэ бөҕө. Дьэ бары акцияны. Аны бэҕэһээҥҥи академия наһаа үчүгэйдик Андрей Артурович Саха сирэ кедровитина бүттэ, иннэ гынан кедровитин онтон ыытабын, мантан ыытабын диэбитигэр наһаа үчүгэйдик истибитим. Сарсыарда алтаҕа дылы Изабелланы кытта олох чокко олорон, туохтаан, көрөн, астынан үчүгэй тренинг буолбута. Ким архивка көрөр, көрбөтөх көрөөрүн, бэҕэһээҥҥи тренины олох от души наһаа астык. Аҥардас, аҥардас Аҥардас туох диэн билим үс үчүгэй баҕайы тыл эппитэ бириэмэни, терпениены уонна мудроһы Барытын көрдөрө наһаа үчүгэй. Һэп. Онтон биһиги оттон хаамай билиҥҥи уже үлэлээн эрэбит, үлэ быыһыгар мероприятиебытын сүрбэ тохсуһуу уонна утуутуһу олох сүрэхпитинэн долгуйа Николайбытын олох көрсөөрү кэлэрин үөрэбит аҕай кэлиэхтээх диэммит олох бырааһынньык кырдьык биһиэхэ. Ол иһин биһиги билигин ити туохха момеҥҥа бүгүн залга ити кэпсэтиитигэр ырыттым. Туйаара эппитин курдук речной училищены, онно зала 200 онтон элбэх киһи спокойно батар, аны туох сыаната баар, оттон иһин биир речнойга сылдьыбыт дьоннор бааллара буолуо, киэҥ-куоҥ үчүгэй баҕайы сөп, только моменнара маннык. Во-первых, зал бэйэтэ туох диэтилэр, жар ити даже жарко диэтилэр сөп. Ол иһин баһа аан туох салгынатыахпыт, конечно, арыйыахпыт диэбиттэрэ, но син биир предупреждаю, уулаах кэлэллэр. Һэп уонна ууннан хааччыйабыт бэйэбит били ыалдьыттарбытын, а так партнердар бары бэйэҕит иһэр уугутун бары илдьэ кэлэҕит. То это будет очень жарко. Ити момены көрүөхпүт, залбытын сарсын, сарсыарда оттон ити Туйаара этэн ааһырдыбытын курдук олох предварительно директоры кытта уонна директор ыйыытынан эппиэтинэстээх дьоннору кытта оплатаҕа туох көҥүлүн, бириэмэтин, күнүн барытын оговори гынныбыт. Ону кинилэр именно ол учебнай заведение буолар, соответственно, бэйэҕит билэҕит ограничениелар бааллар. Ол иһин ону барытын көрөн бараннар сарсын чокко сарсыарда миэхэ биллэриэхтээхтэр. Онон долгуйа күүтэбит, барыта үчүгэй буолуо диэн. Ол билиннэ даҕаны онтон бараммыт уже организационнай, техническэй били тугун кэпсэтиэхпит уонна бириэмэтэ оттон Туйаара лидерскайга суруйбута эрдэ, ону бириэмэтэ маннык 29-ка 11 чаас, 29-ка киэһэ 6-тан киэһэ 9-ка дылы диэн көҥүл 3 чаас ыллыбыт уонна сарсыҥҥы күнүгэр 11-тэн күнүс 3-кэ дылы дуу, 2-гэ дылы дии тахсар. Эмиэ 3 чаас, 2-гэ дылы. 3 чаас буолар, һэп. Инньэ гынан достаточно 2 күҥҥэ олох нацеленно, олох күүстээхтик Билэппиккэ дылы биһи бэйэбит академиябыт курдук, суругун курдук икки кынаппытын ууран туран ыҥыртыыбыт дьоммутун. Зал туолуо диэн мин быйа эрэллээхпин. Икки күнү быһа олох Казахстан курдук олох дьон туруо дии саныыбын. Ол иһин ол түмүккэ биһи бары бу билигин түөрт 5 киһи киирэн олорор бу планеркаҕа. Ол аата 4-5 киһи Ыраахха олорор улуустар кэлбэт буоллахтара бэйэтин оннугар 5 киһини, 10 киһини ыыттаҕына уже улахан көмө буолар, били мои глаза и уши буолаллар сөп. Онтон ыҥырыыга мин бэйэм опыппыттан даҕаны уонна бэйэм баҕа санаабын тириэрдиэхпин баҕарабын бу истээччилэргэ. Ыҥырарбытыгар эһиги көннөрү брошюрка оҥорон баран биэртэлээтэххитинэ дуу, или көннөрү батсаапка уопсай ханна эрэ группаҕа биллиэнньэ курдук оҥорбуппутун ыыттаххытына эрэ туох да ыҥырыы күүһэ суох буолар. Онон мин сүбэлиибин барыларгытыгар тэтэрээт ручка ылынан баран билэр-билбэт списоккытын, контаккытын барытын суруйаҥҥыт индивидуально каждому эрийэн, лишкалаан Кэпсэтэн, именно кэпсэтэн эһиги телефоҥҥутугар хаҥаннан эн позитивнай, киниэхэ үчүгэйи баҕарар, наһаа туох эрэ үчүгэй сүтэн эрэр диэн сонун курдук иһиллэн кэлэр эрэ буо. Уонна чокко, например, киниэхэ быыбар оҥоттороҕут. Бу дорообо, Туйаара, бу мин наһаа эйиэхэ үчүгэй сонуннаах тиийдим, дьэ эн билэҕин, мин доруобуйабын күүскэ Дьарыктаммытым 2-3 сыл буолла, клеточнайы сиирим уонна бу маҕаһыыммыт дьэ ый курдук үлэлээтэ, иннэ биһиэхэ бу мероприятиебыт күүстээх, бу мин дьүөгэлэрбэр, табаарыстарбар дьэ личное топ-лидербыт кэлэр, онно эйигин ыалдьыт быһыытынан ыҥырабын. Эйиэхэ мин доруобуйаны баҕарабын, ол иһин бу 2 күҥҥэ буоларга эн ханныкка бириэмэлээххиний? Эрдэттэн эйиэхэ бу бириэмэҕин аныыргар, бу 3 чааскын сөптөөх информация аныыргар эрийдим. Хүрбэ тохсуска 11-тэн 2 хүрбэ тохсуска киэһэ 6-тан 9-ка дылы баар, или нөҥүө күнүгэр 11-тэн 2-гэ дылы баар. Хайатын талаҕыный? Уонна миэхэ эн кэлэрин наһаа важнай. Итинник ыйытаҕыт. Оччоҕо эһиги списоккыт 2 чааска төһө киһи аҕаларын уже чокко баар буолар. Оннук барыгытыгар сүбэлиибин, барытын уурун тоҕо дьэ ити эһиги ыҥырбыт дьонноргут төһө элбэх киһилээх кэлбиттэрэ эһиги ити Туйаара эҕэрдэтэ Туйаара эппит Даймана эһиэхэ хоску тахсар буолуоҕа. Ити Кини 5 сылы быһа итинник соцсетькэ үлэлээн, тулуурдаахтык дьоҥҥо кэпсээн, информация быһыытынан интернеккэ этэ олорбут түмүгэ ити үлэннэн таҕыста. Билигин кини интернет-магазиныгар көстөр. Эп, эһиэхэ саҥа кэлбит дьоннорго бүгүн хаҥа киирбит дьоннор буоллун, или биир сыл буоллун, ким эрэ сыл аҥара, ким эрэ 2 сыл, неважно, когда вы пришли, важно, что вы хотите сейчас получить. Ол иһин ити топ-лидер кэлэр эһиэхэ улахан возможность сделать правильный быстрый старт. Онон олох итинник түгэни дьоҥҥутугар-сэргэҕитигэр тириэрдэргитин, бырааһынньык курдук, подарок курдук биэрэргитин, баһаалыста, кими да умнубат наадатыгар итинник былыргылыы, сэбиэскэйдии сүрэҕэйдээбэккэҕитин ылаҥҥыт үлэлээн саҕалаан. Оннук диэн этиэхпин баҕарам, а так онтон зал өттүнэн уугутун илдьэ бакылаҕыт уонна бастакы күҥҥэ киэһэ эттээх гардеробнай кэн аллараа буолар төрдүс этээс, зал төрдүс этээскэ онон эрдэттэн саастаах дьоннорго хэрэтэҕит һэп уонна туох отто ити футболкабыт биһиэхэ саамай сөп итии залга онтон Гардеробка уураҕыт үһү таҥаскытын бастакы күҥҥэ, иккис күҥҥэ оттон үөрэх күн, онон үөһээ таһааран уурарбыт буола билбэппин, ону сөбүлэстэхтэринэ чуоккайдыаҕым өссө. Ол онно сээкэйгити ууран баран никто ответственности не берет, онон сыаннай сээкэйдэргитин ким да хаалларбат. Сиэбигэр барытын телефоҥҥутун, кошелеккутун, барытын сиэпкититтэн күлүүстэргитин барытын ылан бараҥҥыт залга тахсаҕыт, оннук диэн эрдэ рот туохтар руководителлэр эппиттэрэ, эрэппиттэрэ сөп. Итини барытын оттон ыллахпыт өссө үчүгэйдик кэпсэтиэхпит детскайга хорошо. Онон барыгытыгар баҕарабын ситиһиини бу неделяны олох күүскэ түмүктээн, өссө даҕаны 2 күн баар, били эппиккэ дылы үлэ бүтэ илик, только хаҕаланна, только начинаем туох дииллэрий мы только начинаем согреваться диэбит курдук да. Ол иһин барыгытыгар үчүгэй ситиһиилээх неделяны баҕарабын. Махтал. Махтал Ленаҕа. Ленаттан улахан опыттаах уһун сылларга бу маннык эйгэҕэ үлэлээбит киһи опытыттан ити бэйэтин сүбэтин-аматын тиэртэ. Сөптөөх дии саныыбын. Аҥардас кумааҕы туттаран баран дуу, уопсай группаҕа дуу хайаан баран анонс ыытан баран кэтэһэн олорор диэн ол тутах буолуоҕа чуолкай. Хас биирдии киһини кытта олох били от сердца к сердцу диэбит курдук кэпсэттэххитинэ, дьэ онно чахчы дьэ үчүгэй түмүк кэлиэтэ буоллаҕа дии. Уонна тыһыынча киһини олордубут киһи ким залга Лена урукку туоҕугар үлэтигэр Компаниятыгар уонна ол кэнниттэн мөлүйүөннээх дохуокка тахсыбыт киһи сүбэтин-аматын иһиттигит. Онуттан сыыска-буорга түһэримэн, били туоххутугар, долоҕойгутугар түһэрэн диэбит курдук сүрэххитинэн-быаргыттан ылынан ити сүбэлэри олох ити үлэлиир сүбэлэр. Вот инник диэн этиэхпин баарабын. Уоннаттан средаҕа Сарсыарда 12 диэри, это күнүс 12 диэри бириэмэ баар, рамка, рамкалары күүтэбит олох күүстээхтик. Аһа, сөп. Үлэлэһин диэн. Уонна тугу этиэхтээхпин? Тренинг кырдьык бөлүҥҥү тренинг хайдах наһаа үчүгэй буолбута, душевный баайытык. Онно буоллаҕына ити туох туһунан эппит биир сыалай блок анаабыта дии про обиду. Онно эмиэ үчүгэй баайдык истибитим мин ол обида туһунан. Осенан наһаа үчүгэй туохтары биэрэр Андрей Артурович. Просто надо услышать олох. Ити Обычно тренинг иннинэ уонна ити кэннин диэки наһаа үчүгэйдэри биэрэтэлиир. Олох бэйэтин маннык үлэлээбит историятын хайдах курдук арааһынайга түбэһэн хайдах били кини атын компаниялары тэрийбитин, онтон тоҕо барбытын, тоҕо онтон уурайбытын, ити опыттан, практическай опытыттан, үлэтиттэн-хамнаһыттан олох бэйэтэ маннык үллэстэрэ наһаа үчүгэй дии. Киһи элбэххэ үөрэнэр. Биһиэхэ оҕолоро боростуой дьоҥҥо бу дэриэбинэ олохтоохторо игин диэбит курдук биһиэхэ итинниги ким буор босхо кэпсиэҕэй дии. Биир эмит дэриэбинэттэн холобура улуустан даҕаны биир эмит олох улахан итинник таһымнаах дьон баар да буоллахтарына биһиэхэ итинник эккирэтэ сылдьаннар буор босхо оройбутун гар түһэрбэттэр була оройбутун хаспаттар була биһиги ситиһиибит туһугар итини олох өйдөөммүт олох хатаастан баһыйыахтаахпыт бассан иһиэхтээхпит уонна ити Обидаҕа буоллаҕына, кырдьык оннук олорор маннык диирди кини. Аты кини буотах ситиһиилээх дьон бары иниктииллэр эбит Эн бэйэн маннык ол дьоҥҥо кыыһырбыккын, хомойбуккун сүгэ сылдьар буоллаххына, онтуйун маннык санаан көрүҥ эбит маннык туох мөһөөччүк диэрэйчэ бу мөһөөччүк, бу биһи мөһөөччүк буоллахпыт дии ээ. Маны таас барыта буолуо таас симиллэн бара сылдьар. Ол киниэхэ кыыһырбыппыт, онтон киниэхэ кыыр барыта олох маннык били ыбыс ыарахан таһаҕас буолан баран олох адаҕа буолан баран соһулла сылдьар. Биһи бэйэбит да билбэппит ону. Ол иһин ити таҥара да үөрэҕэр этэллэр дии, холобура, прощайте, прощеное воскресенье диэн буоллабыт да. Ол курдук, холобура, биһи төһөнөн ол обидабытын, хомолтобутун ыытан кэбиһэбит, били ол таастарбытын мөһөөччүк иһиттэн хостуу-хостуу быраҕан иһэр буоллахпыт. Оччоҕо чэпчээн иһэбит, чэпчээн иһэбит, чэпчээн иһэбит, санаабыт да чэпчиир, киһи санаата чэпчэки буоллаҕына уонна аһаҕас буоллаҕына, бу бэйэн эн ыра санаан, бэйэн били толкуйун игин олоххо киирэрэ түргэтиир. Биһи олох хайдахпытый олох били ыт курдуктарбыппатта олох туох баар туохха барытыгар олох була сатыы-сатыы даже оҥорон көрө-көрө бэйэбит фантазиялыы-фантазиялыы өһүргэнэбит дии. Өһүргэнэбит, хомойобут, хомойуох иһин. Ото мин оннук этим һээп, онтугайын били кырдьык бөөлүүн түөндэрэ турар диye ыарыы буолар диye. Онтуйгут психосоматика болезни. Онтуйгут барыта ыарыы буолар диye. Ону олох ити ити тугу олох наһаа үчүгэйдик өйдүөхпүтүн наада ити хомойуу туһунан. Олох ыһыктан биһиэхпитин наада. Биһи ол хомойууну урут буолан хаалбыты, былыр буолан хаалбыты, ааһан хаалбыты дьэ соһоо сылдьабыт, олох мэтээл гынаммыт да, соһо сылдьабыт, соһо сылдьабыт. Эбэтэр былаана иһит туһугар примеригэр эмиэ үчүгэй баҕайытык көрдөрөөччүлэр дьэ маннык обидалаах киһи биһи холобур сосуд буоллахпыт дии тобус толору уу да энергиябыт холобура маннык тобус толору уу онно буоллаҕына Обидан бу маннык олох хайаҕас буолан хайаҕас тэһэҕэс буолан ол эниэргиэн бүтүннүү маннык аллараа бара тур тохто турар тохто турар эн хайдах даҕаны үлэлээ хайдах даҕаны хордон иһин биир эниэргиэн маннык бара турар туох баар ресурсан тугуҥ барыта маннык бара турар бара турар бара турар ону бу ол хайаҕастары бүөлүөххэ наада олох эмтээн, ол обиданы кытта проработка диэн тыл баар дии, ону барытын маннык хайаҕастары бүөлээн, бу хайаҕаһы бүөлээн, кими эрэ бырастыы гынан бу маннык олох бэйэ туһугар диэн. Эн бэйэҥ тускар оннук буолуохтаах. Оччоҕуна эниэргийэҥ куруутун тобус толору буолар маннык вибрациян үөһээ барара, баҕа санаан түргэнник үөһээ куйаарга тиийэн туолара дьэ ол бэйэҕиттэн тутулуктаах. Була сатыы-сатыы, була сатыы-сатыы дьэ обидалыыр дьоннор бааллар. Билигин Академия оннук, маннык дьэ Андрей Артурович инник саҥарда, маннык диэтэ, дьэ менеджербит Туйаара итинник буолуохтаах этэ дьигинэтэ, дьиҥнээх үчүгэй лидер оннук буолуохтаах этэ, туох диэний дьэ ким эрэ оннук гынна, ким эрэ һити оҥорбута, ким эрэ тугу эрэ гыммата, хайаабата игин диэн просто хаарыан энергияҕытын, хаарыан ресурскутун барытын итинниккэ ыһа сылдьаҕыт маннык. Ол иһин инники диэки бараргыт, үөһээ диэки тахсаргыт уустугуран иһэр, уустугуран иһэр. Это кому надо, холобура да, ол киһини барытын көрөн, дьэ барытын киһини барытын көннөрө сатаан дуу, хайыы сатаан дуу. Лучше иһи ол энергияҕытын. Айарга-тутарга, үчүгэйи оҥорорго онно бараан. Ол иһи холобура атын киһини сатаан көннөрбөккүт, бэйэҕитин көннөрбөккө сылдьаҥҥыт атын киһини сатаан көннөрбөккүт. Кини итэҕэһиттэн, баҕаһыттан ньиэрбинэйдээҥҥит тухайааҥҥыт ту это вам это себе дороже. Вот. Ол иһин былаана били наар үчүгэй өттүн, сырдык өттүн, ыраас өттүн көрө сатаан дии уонна хайдах эрэ гынан дьоҥҥо туһалаатарбын, бүгүн туох эрэ туһалааҕы гыннарбын, бүгүн мин тугу гынным бэйэм ыра санаам туоларын туһугар диэн оннук анализтанан иҥ көрүөххэ наада киэһэ утуйаары сытан. Тугу эмит гынным дуу мин бу мечтам туоларыгар игин диэн. Эп ити чахчы барыта үлэлиир туохтар. Үлэлиир туох. Дьиҥэр наһаа боростуой эбит, ону биһи бэйэбит ол гордынябытыттан сылтаан харахпыт бүөлэнэн, кулгаахпыт бүөлэнэн диэбит курдук дии. Ол дьэ барытын төттөрүөхэни туойа сырыттахпытына ханна даҕаны ырааппаппыт олох. Итини бөөлүүн Андрей Артурович трениҥҥэ наһаа үчүгэйдик эттэ олох. Наһаа үчүгэйдик кэпсиир бардын. Өйдөөн истээрин, тренини көтүппүттэр хайаатар да истин уонна обратная связь темаҕа мээнэҕэ эппэтэҕим эмиэ обратная связькытын эмиэ ыытын. Ити сорудах быһыытынан кэлбит туох обратная связь туох уостанан академияҕа киирдэххитэ итинник нюанстары барытын билэн билэн баран Знать мало эһэт, билэн баран бэйэҥ тускар туһаннаххына, дьэ кырдьык олох били олоҕун маннык олох остуоруйа курдук уларыйдар уларыйан иһэр наһаа үчүгэй буолар. Оннугу билиэххитин наһаа баҕарабын, оннуттан баран оннукка кэллибит, кэлэн эрэбит буоллаа дии. Биллэн турар ыарахаттар суох буолбатахтар бааллар биллэн турар. Ким эрэ өйдөөбөт, ким эрэ туох эрэ туох эрэ. Онно олох наадыйымыахха наада. Собаки лают, караван идет диэн бараҥҥыт бара тураҕыт. А мне по барабану диэн бараҥҥыт бара тураҕыт. Вот. Ситинник планерканы диэн түмүктүүбүт уонна дьэ хасын Ленаттан наһаа үчүгэй сонун күүтэбит. Бүгүн бары ол туһунан санаан уонна ол туһугар көрдөһөн хонуоххайын. Уонна академиябытыгар бүгүн Анна Клачихина ыалдьыттыыр презентацияҕа академияҕа көрсүөхпүт. Чэ, маннык көрсүһүүлэр элбэх буолуохтара билигин тэрээһин үлэтин туһугар. Ол иһин Марафон Якутияны олох бу группаны көрө сылдьын. Барыгытыгар болҕомтоҕо тиһин махтал, бары доруобай буолуохха, бары уйгулаах, быйаҥнаах, толору дьоллоох олохтонуохха. Ис сүрэхпиттэн баҕарабын. Чэ. Махтал, махтал.